akan kulakukan demi kebahagiaanmu. Tak pernah ku keluhkan walau rintangan menghadang. Panas hujan begini, makanan sehari-hari. Ku rela pergi pagi, pulang pagi, hanya untuk mengais rezeki. Doakan saja aku pergi, semoga pulang dompetku terisi. Kamu tak perlu resah, aku sedang berusaha demi kebahagiaan kamu yang aku sayangi. Tak pernah ku keluhkan walau rintangan menghadang. Panas hujan begini, makanan sehari-hari. Ku rela pergi pagi, pulang pagi, hanya untuk mengais rezeki. Doakan saja aku pergi, semoga pulang dompetku terisi. Aku rela ditinggal pagi, pulang pagi, karena kamu mencari rezeki. Kau doakan saja. Oke bro, masih berlahan-lahan kita menyisir jalan. Coba tahu ada orang keroak di pinggir jalan. Ini aku pakai peluru super dom. Sekaleng di sini 500 biji. Harganya 125.000. Kenapa nggak ada siap? Sapinova, sniper ukli. Nah, tuh ada payau tuh. Ada payau. Coba ada payau deh. Ah, ada payau. Iya. Coba yang mana nembak? Ih, kena. Mati. Masih mati Ren. Iya, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ih, Kena kena ke? tuh. Tapi terbang ya. Oh, dapatnya lari masih. Lari ke situ ya lah. Ah, bunai kan. Kena deh. Kena. Kelah. Ah, pergi lah. Kena deh. Ya, ya.
tuh kak puting parah tuh, ya Allah parah nih. Gila punya ekor anjir. Kena betisnya pasti dan nelek kayak belencok tadi. Kena dia, alat kena. Pihak mana?